Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны бацархайын ӕмӕ инфраструктурӕ сног кӕнын. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы посты Цӕгат Кавказы филиалы разамонӕг Сергей Муратовимӕ. Скъолаты хъарм хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ хъӕугӕ цӕстдард Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой Кировы районы скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр. Ӕвзаджы фӕзилӕнтӕ бирӕ сты ӕмӕ сӕ куы нӕ пайда кӕнай, ме куы нӕ архайай, уӕд ӕвзаг сӕфгӕ кӕны. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ныффыстой тоталон диктант ирон ӕвзагыл. Акцийы архайдтой ирон диаспораты минӕвӕрттӕ алы бӕстӕтӕй. Ӕрвылазон акци ацыд фарӕстӕм хатт. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы посты директор Цӕгат Кавказы регионты Сергей Муратовимӕ. Ӕмбырды ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ паддзахадон федералон компанийы ӕмархайды фарстатыл. Посты къабаз нӕ республикӕйы ахсы ахсджиаг бынат. Сергей Муратовы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы пост Цӕгат Ирыстоны архайы инфраструктурӕ сног кӕныныл. Посты хайӕдтӕ нӕм кусынц дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Сергей Муратов йе ргом аздӕхта иумӕйаг хъӕлӕс кӕныны бон ӕвзарӕн кампанийы рӕстӕг цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕй цӕудзӕн, уымӕ. Ӕртӕ азӕй авд азы онг сывӕллӕттӕ цы ӕххуысцух бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн фиддонтӕ фидыны фӕтк фӕивта. Ныр сабийӕн хай кӕндзысты регионы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц фӕндзай, 75, науӕд 100%. Нысангонд ӕрцӕудзысты бинонты исбонад ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ хынцгӕйӕ. Уыимӕ ма ногӕй нымад ӕрцӕудзысты ӕрвылмӕйон фиддонтӕ. Йӕ гӕххӕттытӕ ногӕй хъӕудзӕн бадӕттын бинонтӕн, фиддонтӕ 12 мӕйы размӕ фидаргонд кӕмӕн ӕрцыдысты, уыдонӕн. Курдиат бадӕттӕн ис фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ. Паддзахадон лӕггӕдты порталмӕ бирӕвӕрсыг центры хайӕдты. Социалон хъахъхъӕнынады ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕлвырдгӕнгӕйӕ фиддонтӕ снысан кӕндзысты ногӕй. Поменялся подход. Фиддонтӕ нысан кӕныны фӕтк фӕивта. Кӕсӕм бинонтӕн сӕ ӕфтиӕгтӕм, сӕ уавӕрмӕ, цавӕр исбонад сӕм ис, уымӕ. Электронон гӕнӕнтӕ нӕм кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ мах сбӕлвырд кӕнӕм, бинонтӕн цӕрӕн хӕдзӕрттӕй, фатертӕй, хӕдтулгӕтӕй ӕмӕ зӕххы хӕйттӕй цы ис, уый. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нысангонд цӕудзысты фиддонтӕ. Курдиӕттӕ исын райдыдтам фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ стӕм закъон сфидар кӕнынӕн йӕ дыккаг къӕпхӕныл, уӕддӕр сӕм ӕвӕстиатӕй райдыдтам кӕсын. Нысангонд ӕрцӕудзысты иннӕ къуырийӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды архайджытӕ абон базонгӕ кодтой хицауады ног уӕнгтимӕ. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ӕгъуызарты Мураты снысан кодтой хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй. Регионы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ та рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Кочиты Сослан. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой республикӕйы социалон ӕмӕ экономикон рӕзты бирӕвӕрсыг программӕйыл. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй экономикӕ ӕмӕ социалон къабазмӕ хъӕуы бӕстон ӕркӕсын. Сбӕрӕг кӕнын бакусын цӕуыл хъӕуы ӕмӕ уӕлдай ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы, уымӕ. Уый фӕдыл снысан кодтой кусӕг къорд. Программӕйы ахсджиагдӕр хай баст уыдзӕн туризмы райрӕзтимӕ. Регионы фӕзындзӕн этнодеревня, сараздзысты сӕрдыгон театр Дзӕуджыхъӕуы, бакусдзысты мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты алфамбылай саив кӕныныл дӕр. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци ныридӕгӕн. Республикӕйы 35 мин ӕмӕ 700 цӕрӕджы ковид, ковиды ныхмӕ прививкӕ скодтой. Уыдонӕй хосы дыккаг хай райстой 25 мин ӕмӕ 400 адӕймаджы. Вакцинаци цӕуы Кировы районы дӕр. Афӕдзы райдианӕй дзы райстой гам-ковид-вакы 1405 дозӕйы. Вакцинӕ районы цӕрджытӕй скодтой 800 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, прививкӕ скӕныны бон у 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уӕлдай ӕргом здахынц хистӕр кары адӕммӕ, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы кары адӕмыл низ уӕззаудӕрӕй ӕрынцайы. Вакцинацийы руаджы цӕрджытӕм фӕзындзӕн коллективон иммунитет. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ абоны цард раздӕр фӕткмӕ кӕй раздӕхдзӕн, у барвӕндон хъуыддаг. Мӕ бон зӕгъын у, абоны онг нӕм кӕй ӕрластой 1450 вакцинӕйы дозӕйы. Абоны онг нӕм конд ӕрцыд 800. Дыууын аст дозӕйы фыццаг компонент, 155 дозӕ дыккаг компонент. Адӕм цӕуынц бинонтӕ ӕртӕ-фондз адӕймагы иу хӕдзарӕй. Сидын нӕ районы адӕммӕ, цӕмӕй скӕной вакцинӕ, цӕмӕй хызт уой ацы ӕвзӕр низӕй. Зӕрдӕйы куыст раиртасын, буары сыгъд, цӕф кӕнӕ стӕджы саст куы рцӕуы, уӕд адӕймагӕн ӕмбӕлгӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ сарӕхсын. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгты тыххӕй дӕсныйады ӕвдисӕн ахуырты бӕстон радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы хистӕр къласы ахуырдзаутӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнын, раст ӕмӕ цардархайды руаджы йын йӕ цард бахъахъхъӕнын. Навыки оказания первой помощи, зӕгъгӕ, практикон ахуыртӕ ацыдысты хистӕр къласы ахуырдзаутӕ. Расидтысты сӕ рагагъоммӕйы профессионалон цӕттӕдзинады центр ӕмӕ Красный Крест-ы специалисттӕ. Сывӕллӕттӕн бӕстонӕй радзырдтой центры куысты тыххӕй. Мы приехали Ӕрбацыдыстӕм абон авд скъоламӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн радзурӕм бахъуаджы рӕстӕг куыд ахсджиаг у раст ӕххуыс бакӕнын адӕймагӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ ахӕм уавӕры йӕ бон алкӕмӕн дӕр у бахауын. Мах хъуамӕ зонӕм, куыд у нӕ бон ахӕм хъуыддагӕй хи бахизын, нӕхиуӕтты уый, ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд баххуыс кӕнын. Рагагъоммӕ профессионалон цӕттӕдзинады центры специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд фидӕны дӕсныйады тыххӕй ӕрмӕст кусгӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы хи практикӕйы хуызы дӕр хъуамӕ бафӕлварой. Уый тыххӕй центр саразынц алыхуызон иртӕстытӕ, ахӕм хуызы базонынц сывӕллӕтты хъуыдытӕ, сӕ фӕндтӕ. Уый хынцгӕйӕ снысан кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Мы проводили Цалдӕр мӕй дӕргъы арӕзтам иртӕстытӕ. Фӕндыд нӕ бафиппайын, сывӕллӕтты цавӕр дӕсныйӕдтӕ фӕнды равзарын, уый. Уыдонмӕ гӕсгӕ сбӕлвырд кодтам, цавӕр дӕсныйӕдтыл нӕ хъӕуы саразын сӕрмагонд ахуыртӕ, уый. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы хатт фӕхуыдтам Красный Крест-ы специалистты. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы фарӕстӕм дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – ӕрыгӕттӕн баххуыс кӕнын сӕ профессионалон фӕндаг равзарынӕн. Скъоладзаутимӕ ӕрдзырдтой адӕймаг цӕфтӕ куы райса, йӕ цонг куы фелвӕса ӕмӕ ӕндӕр уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Грудную клетку от одежды, то есть мы убрали все, как смогли, и находим у человека мечевидный отросток. Мадзалы кӕронбӕттӕны хистӕр къласы ахуырдзаутӕн гӕнӕн фӕцис Красный Кресты минӕвӕрттимӕ аныхас кӕнынӕн, раттын фарстатӕ, архайдтой практикон ахуырты. Ахӕм ахуыртӕ ӕнӕмӕнг уыдзысты пайда, уый та уый тыххӕй, ӕмӕ фӕсивӕдӕн фидӕн дӕсныйад равзарын уыдзӕн ӕнцондӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайынц комплексная безопасность 2021 ӕдасдзинады фӕрӕзты ифтонгады ӕппӕтадӕмон салоны. Мадзал ацыд Мӕскуыйы областы равдыстыты центр «Патриоты». Ныридӕгӕн ӕм сарӕзтой ӕртындӕсӕм хатт. Ӕмбырды сӕйраг фарстӕй иу ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ зынгсирвӕзтӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Республикӕйы минӕвӕртты хсӕн Цӕгат Ирыстоны хӕрзбарджы минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕг Александр Харужий. Мадзалы архайджытӕ бӕстонӕй ӕрдзырдтой граждайнаг хъахъхъӕнынад нырыккон домӕнты ӕмвӕзадмӕ ракӕныныл. Это мероприятие государственного масштаба. Здесь представлено нового, много современной техники, современного нового оборудования. И здесь также специалисты Республики Северная Осетия Алания, Главного управления МЧС по республике во главе с руководителем управления получат все те новые навыки, всю ту возможность, которую они смогут уже потом реализовывать на территории нашей республики при возникновении разных чрезвычайных ситуаций. Салоны фӕлгӕты сараздзысты ӕхсай мадзалы. Снысан сӕ кӕндзысты наукон программӕйы райрӕзтимӕ. Ӕрбамбырд уыдзысты дӕсдзинады къабазы кусӕнгӕрзтӕ аразджыты, ахуырадон ӕмӕ наукон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. У нас на территории Республики Северная Осетия Алания в настоящий момент реализуется мероприятие по развитию комплекса системы экстренного оповещения населения, системы 112, системы оповещения населения. И здесь мы вместе с представителями республики встретились с теми предполагаемыми участниками проведения всех и внедрения указанных систем на территории нашей республики. Ӕппӕтадӕмон салон «Комплексная безопасность» 2021 ахӕсдзӕн ӕхсӕрдӕсӕм маймӕ. Мадзаларазджытӕ Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ, хицауады уӕнгтӕ. Салоны сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты сараздзысты 75 конгрессон мадзалы, 30 равдысты ӕмӕ 15 спортивон мадзалы. Скъолаты хӕрӕндӕтты куыстмӕ нӕ республикӕйы цӕуы бӕстон цӕстдард. Сывӕллӕтты хъарм хӕринагӕй куыд ифтонг кӕнынц, уый базоныны тыххӕй та радон рейды рацыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Базыдтой скъоладзауты хъуыдытӕ, сбӕрӕг кодтой хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад. Кировы районмӕ араст сты ӕмӕ скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕртӕм ӕркастысты ме мкусджытӕ дӕр. Эксперттӕ фыццаг бабӕрӕг кодтой Елхоты ӕртыккӕгӕм скъола. Ам аходӕн хӕрынц ӕрмӕст райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кълӕстӕй ӕххуысцух бинонты цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, уыцы ахуырдзаутӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй хъарм хӕринаг хӕрынц 200 сывӕллоны. Сабиты хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, абоны сихоры хӕрдӕй дӕр разы кӕй сты, уый. Иуӕй хатт вӕййы пюре, абон бахордтам макъаронтӕ, горох. Дзӕбӕх. Хӕринӕгты хыгъд арӕзт у пайдайаг хойрӕгтӕй. Сфидар ӕй кодтой фӕлхасгӕнджыты службӕйы регионалон хайады. Адӕмон фронты уӕнгтӕ фыццаджыдӕр сӕ хъус ӕрдардтой куысты бынаты сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ цы ранӕвӕрд сты, уымӕ. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм ӕркӕсгӕйӕ эксперттӕ баззадысты разыйӕ. Сабиты раз цы афтид тӕбӕгътӕ ис, уый та ӕвдисӕн у, хӕринаг сын зӕрдиагӕй кӕй цӕттӕ кӕнынц, уымӕн. Афтӕ ма хузи зонӕм, мӕнӕ ацы хӕринаг хорз хӕрынц. Ӕмӕ гъод фӕзӕгъын мӕнӕ нӕ хицауадӕн дӕр хой скӕнӕм, хой дзӕбӕх бахӕрынц. Мӕ уым дӕр мемӕ сразы вӕййынц мӕ картофы ссӕст. Картофы ссӕст кӕсагимӕ хӕрынц тынг зӕрдиагӕй, афтӕ тӕбӕгъты афтидӕй фӕцӕуынц уӕд. Ну, макаронтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕрвылбон скъолайы цы хъарм хӕринаг хӕрынц, уый хорз ӕххуыс у ног зонындзинӕдтӕ ӕнцонтӕй ӕмбарынӕн ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Бабӕрӕг кодтой Елхоты дыккӕгӕм скъола дӕр. Ам та хъарм хӕринаг хӕрынц райдиан кълӕсты 203 ахуыргӕнинаджы ӕмӕ ӕххуысцух бинонты 25 сывӕллоны. Чызджытӕ, зӕгъут-ма, цы бахордтат абон? Сосиска ӕмӕ пюре, дзул ӕмӕ масло, банан. Ӕмӕ уарзут цы хӕринӕгтӕ уын фӕкӕнынц? О, о, о. Ӕппӕтӕй тынгдӕр цы уарзут? Сосиска. Ӕмӕ кӕд хӕринагы хӕрзхъӕддзинадмӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ фау не рхастой, уӕд хӕрӕндоны уавӕрӕй сӕ зӕрдӕ нӕ баради. Бӕстыхай у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Фӕндзай фондз азы дӕргъы йӕм зылд нӕ уыди. Уӕдӕ стъӕлттӕ, бандӕттӕ ӕмӕ хӕринаггӕнӕн ифтонггӕрзтӕ дӕр иууылдӕр сты ногӕй раивинаг. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой, 2000 дыккӕгӕм азы скъола бындуронӕй цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй, уӕд хӕрӕндоны уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр уыдзысты. Ныр та уал зындзинӕдтӕ бирӕ. Картоф сыгъдӕг кӕнинаг дзы нӕй, дзул цӕмӕй алыг кӕной, нӕй. Мӕ нӕ холодильниктӕ гыццыл нӕудӕр куы уаиккой, та ноджы хуыздӕр. Ӕрмӕст столовый нӕ, фӕлӕ мӕнӕ скъолайы территори дӕр, мидӕгӕй дӕр иууылдӕр хъуамӕ ӕрмӕст къултӕ ма дзы хъуамӕ баззадаиккой, иннӕтӕ хъуамӕ ног арӕзт ӕрцыдаиккой. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕн уӕддӕр скӕндзысты уыцы ремонт. Дарддӕр эксперттӕ бабӕрӕг кодтой Змейкӕйы фыццӕгӕм скъола. Хӕрӕндоны хъарм хӕринаг ӕрвылбон хӕрынц фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм къласы онг скъоладзаутӕ 184-ӕй, семӕ ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ дыууын фарастӕй. Бӕстыхаймӕ ӕрбахизгӕйӕ бӕрӕг у, кусджытӕ йӕ сыгъдӕгмӕ аивӕй кӕй дарынц, уый. Фӕлӕ ам дӕр нӕй хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ сӕм разынд хицӕн фарст. Скъоладзаутӕ цӕмӕй хӕрӕндонмӕ ӕрбацӕуой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы фӕндаджы сӕрты хизын. Фӕндагыл хъуамӕ ахизой сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕстӕ та фӕстӕмӕ скъоламӕ бацӕуа. Афтӕ, афтӕ алы бон. Ну, фыццаг учредителӕн арвитдзыстӕм письмо ӕмӕ сын мӕнӕ цы рабӕрӕг кодтам, уыцы бацамондзыстӕм ӕмӕ дарддӕр мӕнӕ кӕсдзыстӕм. Ног аз куы райдайа учебный, уӕд ӕрцӕудзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм. Эксперттӕ хъӕндзинӕдтӕ куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд ӕнӕмӕнг агурынц сӕ аиуварс кӕныны фадӕттӕ дӕр. Ахуыры азы райдианӕй бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы 80 скъолайӕ фылдӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны фарӕстӕм хатт ныффыстой глобалон диктант ирон ӕвзагӕй. Нӕ телеканал Осетия Ирыстоны ӕвдыста комкоммӕ эфиры. Сӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй равдыстой скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, стӕй кӕй фӕндыди, уыдон. Диктанты текст ныффыста Цгъойты Хазби. Ирон ӕвзаг нӕ фидӕн, зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй тексты уыд 199 дзырды. Мадзал сарӕзтой ирон ӕвзаджы боны кадӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад канал Осетия Ирыстон ӕххуысӕй глобалон диктант комплекс. комкоммӕ эфиры равдыстой дыккаг хатт. Фарон диктант ныффыстой 3000 адӕймагмӕ ввахс. Акци аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Сӕйраг хъуыды у идеологикон хъуыды, уымӕн ӕмӕ ӕвзаджы фӕзилӕнтӕ бирӕ сты ӕмӕ сӕ куы нӕ пайда кӕнай, ме куы нӕ архайай, уӕд ӕвзаг сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ уыцы идеологон сидт мӕ гӕсгӕ йӕ сӕйраг хъуыды у ацы диктантӕн. Фӕстаг хатт диктант фыстон скъолайы рӕстӕг ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди абон арӕх кӕйдӕр загъдау арӕх нӕ фыссын иронау, хъыгагӕн. Ма ахуыр дӕр нал тӕккӕ компьютерӕй пайда кӕны адӕймаг ӕмӕ систӕр адӕймаг йӕ къух нал фӕдары. Бирӕ рӕстӕг нал баззад ӕмӕ та адӕм доны былтӕм сӕхи айсдзысты. Сӕхи уыцы афонмӕ цӕттӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй ирвӕзынгӕнджытӕ, дӕлдон зутӕ. Арӕх аныгъуылӕджы агурын бахъӕуы. Ирвӕзынгӕнджытӕ доны быны иунӕг квадратон метр дӕр ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууадзынц. Уымӕн сӕм ис нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Цӕмӕй сӕ пайда кӕнын ма хъӕуа, уый тыххӕй ма кӕнынц профилактикон куыст дӕр. Цы хуызы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Бирӕ рӕстӕг нал баззад ӕмӕ та адӕм доны былтӕм сӕхи айсдзысты. Сӕхи уыцы афонмӕ цӕттӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй ирвӕзынгӕнджытӕ, дӕлдондзутӕ. Ӕмӕ куыннӕ, кӕд ӕмӕ егъау донуӕтты алцыдӕр ӕрцӕуы, ныр уал ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды минӕвӕрттӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл кусынц. Сӕ хӕс у адӕймаджы фыдбылызӕй бахизын, архайынц къӕйттӕй. Для этого использовался Уый тыххӕй пайда кӕнӕм рафт зӕгъгӕ мадзалӕй. Дӕлдондзуйы ӕмбал йӕ хӕсимӕ тагъд сарӕхст, афойнадыл бахӕццӕ фыдбылыз ранмӕ. Хъӕугӕ хуыз бакодта цъысымы бахауӕг адӕймагӕн ӕмӕ йӕ фервӕзын кодта. Ӕххуыс ленк кӕнын хорз чи нӕ зоны, канд уыдоны нӕ бахъӕуы. Доны ленкгӕнӕг маргъимӕ йӕхи чи бары, уыдоныл дӕр фыдбылыз ӕрцӕуынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Чи аныгъуылд, уыдоны нымӕцыл хъыгагӕн ӕрвылаз бафты. Тӕвд боныхъӕд, карз нозт, науӕд та арф дон свӕййынц ӕвирхъау цауты аххосӕгтӕ. Арӕх аныгъуылӕджы агурын бахъӕуы. Ирвӕзынгӕнджытӕ доны быны иунӕг квадратон метр дӕр ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууадзынц. Уымӕн сӕм ис нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Цӕмӕй сӕ пайда кӕнын ма хъӕуа, уый тыххӕй ма кӕнынц профилактикон куыст дӕр. Фыццӕгӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм маймӕ Уӕрӕсейы расидтысты «Неделя безопасности» зӕгъгӕ мадзал. Дыууӕ къуырийы специалисттӕ адӕмӕн дзурынц, доны мидӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый. Не оставлять детей без присмотра, не давать возможности заходить за буйки, ну и оказывать при этом всю возможную помощь, если вы увидите, что кто-то тонет, также звать спасателей на помощь. Уӕвгӕ сӕ куыст акцийы фӕстӕ дӕр нӕ фӕуыдзӕн. Раздӕрау адӕммӕ къӕрцхъусӕй кӕсын хъӕуы. Ирвӕзынгӕнджытӕ парахат кӕндзысты алыхуызон информацион хъусынгӕнинӕгтӕ, стӕй араздзысты ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ. Хуасауты Алинӕ, Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бал Победы, зӕгъгӕ, акци ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал снысан кодтой Уӕлахизы 76 азы бонмӕ. Кадджын мадзалы архайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон республикон галуан ӕмӕ Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ бацыдысты симды. Бӕрӕгбон срӕсугъд кодтой вальсӕй, ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ та акодтой ӕфсӕддон зарджытӕ. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы акци республикӕйы цӕуы фӕндзӕм хатт. Ахӕм хуызы рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕты рӕзын кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ патриотизм. Акцийӕн йӕ мидис у уый мидӕг, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной, цы стыр цаутӕ ӕрцыди Фыдыбӕстӕйы, цы стыр зиантӕ ӕрцыди, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд куы дзура, уӕд кӕддӕриддӕр уӕлахиздзау вӕййы. Ӕмӕ мах адӕм дӕр, советон адӕм дӕр фӕуӕлахиз сты. Ӕмӕ Ирыстон цы бӕрӕн бахаста, кӕуыл цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр кусой, цӕмӕй йӕ хуыздӕр зоной. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты арӕзт ӕрцыд акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». Бацархайдтой дзы студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ, фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай институты кӕрты ӕрбынат кодта ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Бӕлвырддӕр дарддӕры ӕрмӕджы. Зӕлынц хӕстон зарӕджы зӕлтӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бацархайӕг хъӕбатыр ахуыргӕнджыты къамтӕ сӕ къухы хӕсгӕ ацыдысты ӕнӕмӕлгӕ полчы рӕнхъыты. Мадзалы ма семӕ бацархайдтой фӕсивӕдон ӕмбырды минӕвӕрттӕ, фынддӕсӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ математикон лицейы ахуырдзаутӕ. Это мероприятие. Ацы бӕрӕгбон нын азӕй-азмӕ хӕссы удӕнцой. Уый тыххӕй ма у ахсджиаг. Хъӕуы зӕрдыл дарын, нӕ фыдӕлтӕ мах цӕрайӕн кӕй хъахъхъӕдтой а бӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ архайӕм скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты уазӕгуат ӕрбахоныныл, цӕмӕй ацы уӕлахизӕн уӕлдай кад кӕной. Институты минӕвӕрттӕ ацы бонмӕ тынг цӕсгомджынӕй ӕмӕ биноныгӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой. Хӕстон хъӕбатырты рухс нӕмттӕ мысгӕйӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Студенттӕ мадзалы фӕлгӕты бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕнӕмӕнг хӕсты тыххӕй. Мадзал ӕххӕст уыд национ спортивон хъӕзтытӕй дӕр. Вся наша страна. Ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр бӕрӕг кӕны ацы кадджын бӕрӕгбон. Мах дӕр дзы иувӕрсты нӕ ацыдыстӕм. Патриотон хъомыладон ӕмӕ ахуырадон куысты ӕмдзу кӕнынц нӕ ахуырадон уагдоны. Уыцы хъуыддагмӕ нӕ разамынд дӕр тынг здахы йе ргом. Кӕрты ӕрбӕстон сты ӕфсӕддон-быдырон хӕринагимӕ бынӕттӕ, хӕрзад кас дзул къӕбӕримӕ. Ахӕм уавӕрты уӕлдай ирддӕрӕй ис банкъарӕн ӕцӕг салдаты цард. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты кӕрты равӕрдтой ӕфсӕддон техникӕ ӕмӕ хӕцӕнгарзы хуызтӕ. Уый фӕндзайӕстӕм ӕфсӕддон хайы ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры минӕвӕртты фӕрцы. Акцийы архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад ӕппынӕдзух зӕрдыл дарын хъӕуы. Уый у нӕ алкӕй хӕс дӕр. Это очень важный шаг. Ацы хъуыддаг стыр ӕххуыс у фӕсивӕды хъомыладӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн, хиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ сӕ цард чи не вгъау кодта ӕмӕ ма фидӕны фӕлтӕр чи бахъахъхъӕдта, мах, уыдонӕн. Азӕй-азмӕ ацы бӕрӕгбонимӕ баст кадджын мадзӕлттӕ иу кӕнынц уӕлахиздзауты фӕлтӕр кӕстӕр фӕлтӕримӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Пысылмон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Ураза Байрам. Сӕумӕрайсом уырнӕг адӕм цыдысты Дзӕуджыхъӕуы сунниттаг мӕзджытмӕ. Ацы бон фӕвӕййы цытджын комдарӕны мӕй Рамадан. Ураза Байрам у сыгъдӕг уды бӕрӕгбон. Адӕм кӕрӕдзимӕ цӕуынц уазӕгуаты, ӕвӕрынц бӕркадджын фынгтӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынц фӕкӕсинаг бинонтӕн дӕр. Уырнӕг адӕм ком дардтой 30 боны. Дины нысанмӕ гӕсгӕ йӕ мидис ӕрмӕст уый нӕу ӕмӕ адӕм нӕ хӕрынц, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг йӕ фӕрцы сыгъдӕгдӕр кӕнынц сӕ миддуне, се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ. Ураза Байрам у нӕ бирӕнацион республикӕйы цӕрджыты иугӕнӕг бӕрӕгбӕттӕй иу. Сегодняшний праздник Ураза Байрам. Ураза Байрам у, Рамаданы фӕстӕ цы бӕрӕгбон вӕййы, уый. Фӕстаг дӕсбоны махӕн хӕссынц стыр нысаниуӕг, куывтам ӕнӕхъӕн ӕхсӕв, хорздзинӕдтӕ куырдтам нӕ хӕстӕджытӕн ӕмӕ хӕлӕрттӕн. Пысылмӕттӕ ком дардтой ӕнӕхъӕн мӕй, уый ӕнцон нӕу. Сыгъдӕг кодтой сӕ миддуне, се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ. Проект «Рагон рухс федта Цӕгат Ирыстоны». Фыдӕлты зондыл фидарӕй чи хӕцы ӕмӕ фыдӕлтыккон зарӕгыл ӕнувыд чи у, уыцы зарӕггӕнджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон изӕр. Саккаг сӕм кодтой сӕ аивадуарзджытӕ ӕмӕ та ногӕй концертӕй разыйӕ баззадысты. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Ахӕм хуызы ирон адӕмы фольклор парахат кӕнынц. Ӕхсызгон фембӕлд расидтыстӕм. Уымӕн йӕ нысан фыццаджыдӕр уый у, ӕмӕ цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕн, республикӕйы цӕрджытӕн, стӕй нӕм цы гыццыл къордтӕ вӕййынц уазджытӕ, туристтӕ, уыдонӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, цы бынтӕ нӕм ис адӕмон сфӕлдыстады хсӕн рагон кадӕггӕнӕг цы нысантӕ хаста йӕ размӕ, цавӕр кадджытӕ хаста адӕмы размӕ, уыдонӕн сӕ нысан цавӕр уыди, цавӕр ад сын уыдис, стӕй куыд зӕлыдысты. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон, Столф ТВ-ыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.